Гьуьрметлу тамашачияр, къе 9 лагьай сентябрдиз йикъан 1 лагьай паюна райондин кьилин сад лагьай заместитель Лацис Абидинович, райондин информационный агентстводин векилар Агъа СтӀалдал «Мой Дагестан, мои дороги» проектдин бинедаллаз къир цазвай, къир цаз гьазурнавай са шумуд куьчеда хьана. Исятда ана хьайи гегьенш репортаж чна куь фикирдиз гъида, гьуьрметлу тамашачияр. Исятда чун авазва Агъа СтӀал Къазмайрин куьчеда, има ЦӀихсги куьче я, виридалай гьяркьуь куьче я ана Агъа СтӀал Къазмайрал. Инал са цӀинизни гатӀунайла, алатай са эхирдайни Нариман Шитинович атана, и чкадин гьяркьуьвал акурла, благоустроить авуниз акурди, къайдадиз гъуниз акурди, Нариман Шитинович гьа вахтунда чи глава тир, исятда заместитель председателя правительства Республики Дагестан еке къуллугъдал хъфенвай, вичин патай гаф гайида, къир цада лагьана. ГьакӀ им къецин юкъуз, гьуьрметлу юлдашар, Агъа СтӀал жемят, и кӀвалах ина давам жезва, и кьиле физва. Ахпа мад и Агъа СтӀал Къазмайрин территорияда чи кьве куьче ама чаз, и школа цӀийиз цизва квез, дарамат гьикӀ кьиле физватӀа, цӀинин сувар чам гахчузва, гьа куьчедани асфальт жеда, и Сурарин мягьледани, Агъа СтӀал Къазмайрин. ГьакӀ им заз икӀ лугьуз кӀанзава, гьелбетда, и кӀвалахар чна аукцион объявитьна цӀинин йисуз ийизвайди, кьиле тухванвайди. Чухсагъул чи исятда гуьзчивал тухузвай Темирханов Саид Мусиновичахъ галаз, исятда глава тир, гьадан гуьзчивилик кваз и къир цунин кӀвалахар чи районда цӀинин йисуз давам жезва. Ахпа и вири хуьрерни кьиле физва. Чухсагъул чи подрядный организация «Дорборсервис», Нагъиеврин хизандиз, гьабур подрядчикар, руководителар, инал чи Исмаил стхалай, главный инженер гьа фирмадин, чухсагъул. Ахпа глава сельского поселениеди зелёнкаяр авуна куьчедиз, цӀинин йисуз Надир Низамиевичаз, ахпа гьабуруз виридаз чухсагъул, и къецин юкъуз вири документар гьазурна, и асфальт цун месэла кьиле физва. Гьуьрметлу юлдашар, чи райондани са шумуд йис я Минтрансдин программа ава, чаз дорожный фондунай хквезвайди республикадин, амма акцизар, са 35 миллион гьа пул ава чи хуьрера асфальт цун патай. Ахпа чи дорожный фонд ава, 30 миллиондихъ агакьна гьадалай виниз тир. И алатай йисарани, и цӀинин йисузни гьа фондни чна ишлемишна, аукционар объявитьна, торгар, и къир цунин кӀвалахар чи районда хъсандиз кьиле физва. Алай вахтунда чна къир цан башламишна, куьтягьнава КӀварчагъ пата, Экенрин хуьре, КӀварчагъ хуьре, Зизи хуьре. Гьа кӀвалахарни хъсандиз фенва, гуьзчивилик ква чи глава муниципального района Саид Мусиновичан. Алай вахтунда Къазмайрал жеда, ахпа хъфида абур Кьулан СтӀалдал, Куьр хуьрел, Вини СтӀалдал, ахпа ва маса хуьрера, Кьасумхуьрел, Сийидиз, Кьахцугъа. ГьакӀ им чна и программада мад чаз ихьтин кьезилвилер аваз. Ава чаз программа местной инициативы лугьуда. Гьана чаз пул гузвайди я министерстводани, Махачкъалада, и честь меценатрини. Чухсагъул, и цӀинин йисуз и рекьерин «Мои дороги», «Мои», программада «Мой Дагестан», гьана чи меценатри хъсандиз иштирак авуна. Чухсагъул а ксариз. Гьам язва чи предпринимателар, патарал кӀвалахзавай, Москвада чириз фирмаяр ава. Гьабуру 5-6 миллиондихъ агакьна и программада иштиракна хьи, чпин личный, хсуси пулар чпи авуна. ГьакӀ им чи патай, администрация патай, глава муниципального района патай Саид Мусиновича гьабуруз еке чухсагъул. Заз чиз, и кӀвалах генани давам жеда къведай йисарани, чаз ихьтин еке тир такьатар республикадан чи местный бюджетдани жезва, гьакӀ им къецин юкъузни мад заз лугьуз кӀанзава, и куьчеда яшамиш жезвай агьалийриз чухсагъул, и рехъ гьяркьуьз туна, инал шумуд метр килига, поселениедиз чухсагъул, и подрядчикризни, ишлемишиз, сагъвал гуй и Агъа СтӀал Къазмайрин, и ЦӀихсги куьчеда яшамиш жезвай халкьдиз. Гьабурун кӀвале сагъвал хьуй, ислягьвал хьуй, бахтар хьуй, агалкьунар хьуй. ГьакӀ им и освещение ина тухванвайди глава сельского поселениеди, эквернава. Заз чиз, ихьтин рекьерин асфальтирование генани давам хьайи вахтунда, чи вири къуватар ишлемишайла, халкьдин чаз куьмек гайи вахтунда чи вири кӀвалахар вилик фида. Чухсагъул чан сагърай. Сагърай къе чи телевидениедизни атана чи сниматься, информация вахтунда халкьдал агакьарзава. ГьакӀ им еке проектар ава чи райондихъ, гьакӀ еке проектрихъ чи телевидениеди, сайтди, чи средства массовой информации, информационное агентстводи куь танишарзава, гьабуруз еке тир чухсагъул. Чан сагърай, квехъ агалкьунар хьуй. Исмаил Абдулжалилович, чаз аквазвайвал, куьне и кӀвалах гъиле кьун. Гьикьван мензилдиз кардик ква и кӀвалах кьилиз акъудун паталди? Сигъри мягьле, Оруджева улица, ина 3600 квадратных метров, протяжённость 600 метров. Школа авай куьче 130 метров, 900 квадратных метров. Сурар мягьле 150 метров, 1150 квадратных метров. КӀвалахар гъиле мус кьуна куьне? Са гьафте. Пуд-кьуд югъ. Чаз аквазвайвал, куьне ина цӀийи турбаяр, абурни дегишарнава? Поливной йицин турбаяр, 300-й диаметрдин, и гильзаяр для питьевой воды, абур заранее предусмотрено, чтобы в дальнейшем яд проводить там. Фикирдиз хкиз кӀанзава, и куьче конкурсдин бинедаллаз «Зи куьче виридалайни иерди» гъалиб хьайи куьчейрикай сад я. Чухсагъул чи цӀийиз хьанвай главадиз, гьада вичин вилик квай главади ганвай указанияр, лагьанвай месэлаяр кьиле кутахзава, чан сагъ хьуй вичин. Къе атана инал чаз асфальтни цазва, сагъ хьуй чи асфальт, дорожникар, чан сагъ хьуй чпин. Гила халкьни доволен я, мумкин, маса куьчейрини чаз куьмек гана асфальт цун. Сагърай куьн. Чан сагърай, Аллагь рази хьуй. Квез ишлемишдай сагъвал акурай. Агъа СтӀалрин кьилин заместителди Малик Хироровича и кӀвалах гьикӀ тешкилнаватӀа, гьикӀ кьилиз акъудзаватӀа гегьенш суьгьбет авуна. Ингье аквазва хьи, чаз район патай, Саид Мусиновичан, Лацис Абидиновичан патай чӀехи тир куьмек ийизва асфальтированияр тухуз и чи кьве хуьре. Кьве хуьре асфальтированияр тухун патал квез аквазва, ингье Оруджева куьче гьикьван гьяркьуьз тунва, гьикьван михьивал авунва, вирида чӀехи паяриз зелёнкаяр кӀвалериз, чилериз авурла, нумерацияни дуьз атайла жезвай кӀвалахар я. Чухсагъул лугьуз кӀанзава чи цӀийиз хьанвай главадиз Надир Низамиевича. Надир Низамиевича гьар куьчеда къекъвена ийизвай замечанияр, рекьер гьяркьуьз тун, михьивал авун патал лугьузвайди я, ингье ихьтин кӀвалахар арадиз акъудун патал. ГьакӀ им квевай тӀалабзава, куь рекьер гьяркьуь я лагьайла, вахт ахтунда авуна, зелёнкаяр вири чна чи сельский поселение патахъай ийида. ГьакӀ им Аллагьди хуьй, чи подрядный организация, чаз куьмек гузвайбур атана, чун освещатьзава чи телевидениени. Сагърай, агалкьунар хьуй, жедайбур хъсан кӀвалахар хьуй чи поселениеда. Сагъ хьуй. Жибраил муаллим, хийирар хьуй. Квез къе куь мягьледа цазвай цӀийи асфальт мубаракрай. Чаз чизвайвал, гзаф вахт тир куь и кӀвалах добивать ийиз, и кӀвалах кьилиз акъатна. Куь мягьледа жедайбур хъсан кӀвалахар хьуй. Квез ишлемишдай сагъвал акурай и цӀийи асфальт. Гудани и кӀвалах къулайвал я халкьдиз, и гьяркьуь куьче яз инай винел гьамиша машинар Агъа СтӀалдал физвай рекьизни, ина садикдиз физвай рехъ, гьа и рекьяй физвай тир. ГьакӀ хьайила им гзаф ихьтин къулайвал я. И къулайвал неинки са чи куьчеда, чи хуьре, гьакӀ вири хуьрера тешкилзава чи район руководстводи. Им фадлай гьа и проект аваз конкурсар авай вахтундани, виликан чи глава, исятда заместитель правительства кӀвалахзавай Нариман Шамсудиновичан гьадан инициатива тир сифтени-сифте. Ахпа чи хуьруьн кьил Надир Низамиевича гьадан вилик экечӀна. Чи вири руководство районди, исятда Саид Мусинович, Лацис Абидинович вилик экечӀна, и йис куьтягь жедалди гьа и кӀвалах вилик кутуна чпиз чухсагъул, лап еке рази жедай кӀвалах я. Гьа и гьар йисага йисуз гьа ихьтин куьчеяр чи хуьре, чи районда мад хъжедайдак чна умуд кутазва. Гьелбетда, има са кьуд-вад йиса вилик ЦӀикӀсиги куьче тир. Исятда адаз ганва улица Оруджева. Гьам язва участник Великой Отечественной войны. Гьам дуьз кӀвалахнава, халкь гьакӀ фикирри дуьз я. Вучиз лагьайтӀа чна чи дяве чӀугунвай, чи телеф хьанвай инсанри, чи хтай инсанри чкадал кӀвалахна, хирер хьана, гьабуруз гьуьрмет авун кӀанда, гьабур хвена кӀанда. Гьелбетда, исятда физвай квез аквазва цӀай, элхем Украинадихъ галаз. Гьикьван чи мирный халкь жезватӀа, страдать жезватӀа, чи урус халкь, чи Россиядин халкь. ГьакӀ им гьа дяведин патахъай заз кьве гаф лугьуз кӀанзава. Гьелбетда, четин ятӀани, гьикӀ аватӀани, а гъалибвал чи халкьди, российский халкьди, амма гъалибвал къачудайди. ГьакӀ им, гьелбетда, чпи чанар циз, къуй чан сагърай чи балайри, вирида 200-300 кас агакьна гьана чи райондин эгьлийри, ам дяве чӀугвазва. Гьабур сагъ-саламат чпи кӀвалериз хтурай, и дяве вахтунда куьтягь хьурай, ихьтин рекьер ишлемишиз гьабурузни хтана чпи хуьрера анра чан сагъвал гуй ишлемишизни, гьа патахъай заз лугьуз кӀанзава. Гьелбетда, и рекьер хвена кӀанда, гьуьрметлу юлдашар. Рекьерик икӀа поселениедин главади, ибур гьабур поселениедал хъфизвайди рекьер асфальтировать авурва. Герек авазни авачизни хкуьрна кӀандач, гьар кӀан чкадилай турба кутуна кӀандач, турба вахтунда туькӀуьрна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа санлай хкуьрай вахтунда гьаниз мар физ, кьеж физ, жив физ, уже чӀурзавайди рекьер. ГьакӀ мад тӀалабда и кӀвалахни хвена рекьер, гьабурухъ гел хъвена кӀанда. Ай, къенлай кьулухъни гьабур яргъалди чаз къуллугъдайвал чина къир цанвай рекьер. ГьакӀ мад чан сагъвал гуй гена, агалкьунар хьуй чи райондихъ, ихьтин кӀвалахар вири рекьера чи вилик фирай. Сагърай куьн.